Mèsemma sampèyan panèka ka tarètan sampèyan sedekah. Palèng bâbâ. Palèng bâbâ sè bahas. Conto, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." È dâlem kamalowanna sampèyan ghânèka sedekah. Kèng sènga' jhâ' pas nyarè sedekah marèna. Jhâ' pas bân-sorombân amaknaè hadis nèka. Lambâ' sahabat pernah mator, "Masa' ka'dinto bâdâ sedekana Nabi Muhammad?" Iyâ, ajâriyâ mon èsabâ' ka bhârâng sè bânnè, ajâriyâ bernilai dhusa, zina. Èng mon èsabâ' ka andi'na, nèya bernilai sedekah. Lakè binè marèn sedekah. Ya, segini. Sampè' polè neng dâlem sèttong hadis. "Wa la tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Walau an talqa akhaka biwajhin talqin." Sènga' bâ'en jhâ' sampè' mènè'-kènè' meremehkan pekerjaan baik. Walau kau hanya bertemu dengan saudaramu sembari tersenyum, muka berseri-seri. Mangkana sampè' Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri ka'dinto sampè' merumuskan bahwa akhlak Nabi sè tèngghi ka'dinto tello'. Sè tèngghi ka'dinto tello', kata beliau. Apa? Badlun nada. Selalu memberikan kebungaan kebaikan ka orèng. Dua, kafful adza. Menahan diri untuk tidak menyakiti orang lain. Tello', al-basyasya fil wajhi, muka berseri-seri ketika bertemu dengan orang lain. Jadi, kadang-kadang kan ruwet nih, sana la cerrè, pas mowana panèka pajhât la morongo' molo. Mbah can orèng, "Duh, la ondhem polè. Arè sènga' mè' pas kalowar bân lap-kèlap pamarè." Mèsem. Ya mèsem ko mon bâdâ orèngnga, yâ. Ya mon dâ' kancana jhâ' mèsem bân-sorombân. Berarti kèng abâ'na ta' patè bârâs. Mèsem, ya torè. Kèng khusus rèng binè', jhâ' mèsem bân-sorombân. Kor la tatemmo rèng lakè' mèsem-mèsem. Rèng lakè' rè polana segghut husnudzon. Bhâghus prasangka. Tako' èmèsemmè bân rèng binè', tako' pas ètolong ongghu. Dhâddhi, pabiyasa kalowar kan, mon tatemmo bân majhâdhi', mèsem, mon tatemmo bân kaka', alè', mèsem, bân èn-laènna. Wis, kita masuk. Jadi, nilai sedekahnya nèka. Nèka masalamet nèka, masalamet ka musibah, masalamet nèka dâri bâdâna bhâlâi, nojjhu' sedekah, ka. Jhâ' lalambâ' sampèyan sè koca' bahwa sedekah nèka tadfa'ul bala, betul? Jhâ' sedekah nè nolak bhâlâi. Sedekah nè bânnè ghun nolak bhâlâi malolo, ghi. Napa, ghi? Ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Nyompet lèsanna orèng. Embiyan mon ghun andi' èlmo panongghem, panongghem. Dhungghem colona orèng panèka, paghun leddhu'. Paghun leddhu', akabânta, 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 akabânta. Kèng mon ècapo' lambâ', kè. Neng-enneng orèng. Makè abânta ta' patè sèpa', ghun pas ngoca', "Lerres, Ji, lerres, Ji." Mon ècapo' lambâ', ta' osa dhungghem, jâ. Nondhu, Pak. Makè la ahli ibadah. Rèpot ibadah, pas cerrè'. Ma' dhâddhi ka orèng sè ca'-ceremmet, jâ' kocèngnga ceremmet. Dhâddhi cerrè' sara, Bu. Dhâddhi, orèng cerrè', makè kocèngnga ceremmet. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, sakhi. Nabi ka'dinto sakhi. Napa sakhi panèka? Lambâ'. Sampè' dhâri sakèng lambâ'na, ajwada minar rihil mursalah. Nabi Muhammad ka'dinto lebbi lambâ'. Si, aroko' arè. Ijâ' bâbârri'ân roko'. Ajwada minar rihil mursalah. Lebbi lambâ' katèmbhâng angin yang berhembus. Angin nih, angin yang berhembus. Ta' osa onjhâng, dâteng dhibi', ser-kalesseran. Nabi Muhammad ghi' lebbi lambâ' katèmbhâng ghânèka. Yâ, ma' ta' salamet, ta' salamet. Pas memang ngoca', Nabi Muhammad la lambâ' nga' kassa' ta' èngghi kèma ghi' capo' musibah. La. Dhâddhi empèyan ghu'-lagghu' mon makè la lambâ' pas ghi' capo' musibah, pas ngoca', "Ambu ko'. Ta' sadhâka apa ma' ghi' capo' musibah." Iyâ, ghun lambâ' sabârâmpa nga' abâ' la ta' endâ' ka musibah. Napa fungsina orèng capo' musibah? Malè onèng jhâ' abâ' nèka manossa. Manossa nèka ta' kèra leppas dâri duwâ'. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." "Wa nabluukum," engko' aberri' ujian ka bâ'na. "Bisyarri," kalabân ujian sè ta' nyaman. "Wal khairi," ujian sè nyaman. "Fitnah," sala nablu, ghi' fitnah. Betul-betul dhâddhi ujian. "Wa ilaina turja'un," bâ'na kabbhi rè bhâkal molè ka engko' kabbhi. Kèng bânnya' manossa nèka ta' èman-kaman, mon ujian sè ta' nyaman, lulus. Kèng mon ujian sè nyaman, bânnya' ta' patè lulus. Mon ujian sè ta' nyaman, awirid, Pak. Awirid. Parnyo'onan. Kèng mon ujian sè nyaman, jhâjhân apa? Nèka mon ta' kèng pa'-teppa' atèna, imanna ta' pa'-teppa'. Lalai. Sala lalai, sombong. Sala sombong, pas cerrè. Ma' pojhur ghulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ media-media, kong-langkong bâdâ media nyaman molodhân, ka'dinto akhèrra asadhâka tanpa ada paksaan, bahkan bersedekah kalabân kaleggâ'na atè, tanpa dihitung berapa jumlah yang keluar. Alhamdulillah. Tapè acem-macem bârnana molodhân. Kajâ' berkat. Bâdâ sè berkaddhâ LPG. LPG bârâmpa kiloan. Bâdâ sè berkaddhâ, bâdâ sè neggu' sobluk. Dhâddhi molè makè èkèyaè nèngtèng sobluk. Alhamdulillah, san la molè, bâdâ sè nèngtèng bherrâs. Oh. San la molè pas binèna pas ngoca', "Adhu, atana' ca'-lèca' dhâggi'." Bhender, bhender. Ya. Alhamdulillah, la nèngtèngngaghi pas angèn marèn. Èngghi kan? Bâdâ sè kala' sederhana, ngangghuy langghârân, ro, dâri orèng, bentuk dhibi' bi' orèng, bâgi polè ka orèng. Aro nyaman molod demokrasi dari rakyat, oleh rakyat dan untuk rakyat. Bagus. Alhamdulillah, nyambi kadhungdhung, lè'-molè'na nyambi apel. Bagus. Hasil, ro. Èngghi, sè sambi duwâ' molè anggur. Adâ ta' napa. Bâdâ sè acem-macem. Nah, molodhân-molodhân nga' nèka tradisi, bungkossa molodhân nèka tradisi. Kèng essèna adalah anjuran agama. Tradisi. Dhâddhi, mon molod nèka tradisi. Tapi ada essèna ka'dinto adalah anjuran dalam agama, sedekah. Polè, napa sè masalamet? Nèka, along-polong nga' nèka, nèka masalamet. Long-polong nèka masalamet. Lho, ma' bisa? Ka'dinto bhâkal toron kabellasânna Allah. Ghulâ ghellâ' pangajiân nerrangngaghi bab nèka. "Inni la ahammu bi ahlil ardi adzaba." Dhâbuna Allah, "Engko' rèya terro matorona musibah ka penduduk bumi. Fa idza nadhartu ila ummari buyuti," bilâ sèngko' pas ngabâs dâ' ka orèng-orèng sè mamakmurkan tang roma, tang roma, mamakmurkan masjid, "wal mutahabbina fiyya," bân orèng-orèng sè cinta sabâb sèngko', along-polong sabâb sèngko'. Ah, nèka. "Wal mustaghfirina bil ashar," bân orèng-orèng sè maca istighfar è bâktona saor, saraftu anhum, tang musibah sè pangara èpatorona jârèya bi' engko' èpaburung. Allahumma shalli ala Muhammad. Èpaburung. Nèka mangkèn ghulâ bân sampèyan tidak punya ikatan darah. Ghulâ bân sampèyan nèka bânnè sapopo, bânnè du popo, bânnè tello popo, bahkan bânnya' rèng lowar apolong mangkèn, mon ta' kèng dibawa cinta karena Allah. Ngoca' napa? Mon ngoca' cinta karena nafsu, sapa sè apacaran? Ta' rèng dât-ngodâtna rèya. Huh, mon la towa dhu ma' mèkkèrna pacaran, dhu jhâ' mèkkèr tengnga la ta' ètemmo dâ' remman. Jhâ' ghânèka makè patoju'en la ta' patè sèpa' sampèyan. Mèrèng kanan, mèrèng kiri, bâdâ sè èabâsaghi wa' la ajhurukong, bâdâ sè la ngonjhur. Adhu, la ta' ma' mèkkèrna pacaran. La ta' patè, la adâ', ngettes ro ta' patè. Arapa sè bâdâ è pèkkèran nèng sèttong, molèya. Dâ'emma, kobhurân. Bhender? Matè, iyâ, pon. Yâ, mon sè dât-ngodâdhân, laèn ghi' gres-gres. Ghi' ta' patè tao ka apa. Sè bâdâ ro makè pangajiân, mecce' kodhung, mecce' kodhung, aselfie. Yah. Mecce' kodhung, mecce' kodhung, aselfie. Wah, langsung update status. "Saya di sini." Sia. Di sini. Saya tanya'aghi, "Di mana, Pak?" "Di Tegal." Bânnè Tegal Jawa Tengah, Tegalan, yâ. Èngghi. Dhâggi' masih sèghu Tegal Jawa Tengah, Tegalan. Bânnè nèka Tegal. Si. Adâ' ghi' nyatanyang makè rèya ghi'. Duh, bâdâ kadhâ bâ'-abâ'ân. Kor la kompoy bâdâ sè èkasangowa. Enta, èngghi kompoy sè asakola è dâlem ghi Yussalam, ro, kor la bâdâ sè èkasangowa, la aman. Mon ghun masalah roko', la pèngèlèpè ka Ji Baidawi. La pagghun kalto' pilar. Betul? Wah, ta' patè rowet, ta' enga' lambâ' ten mon orèng. Wah, mon lambâ' kan roko' kan pèsellan, gitu. Bhender? San la èsolat ghuru salang pacenthar. Salang pacenthar. Entar ka kolom ghuru wanè, entar ka kolom. Malem Jum'atan, bâddhâna Surya ro, è dâlem salbut essèna. Mudarat lambâ' èngghi. Oke. Ghântènan ghâllu apidato. Kaulâ apidato kalla', ma' paham sampèyan. Oke. Oke, oke, oke. Oke, oke. Alhamdulillah. Amèmpè apa kok malem? Oke. Marè aroko' sampèyan. Ta' nyambi? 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 Oh, nyambi, sip. Para rabu. Ya, biasa. Pas bilâ kok sè apidato arè kata. Marè, pon. Ngghi. Kaulâ ghi' apidatoa ghâllu. Ngghi. Ngghi, para rabu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin. La nemmo bhâi. Dhâddhi dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sadhâjâ sè hadir. Bilâ ampon la andi' niyat, bilâ ampon kaabâ' ka'dinto niyat bhung-nyambhung, nyambhungnga ka'dinto adalah nyambhung rohani sèttong satu sama lain, kèng niyatta ka'dinto kèng karena cinta kepada Allah, maka ka'dinto bhâkal ngaollèya paparèng dhâri ajunannèpon Allah, maka wajib ngaollè cintana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ampon, lanjut. صلى الله على محمد، صلى الله. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي. يا حبيب سلام. صلوات الله. Pon. Apa yang perlu dipelajari dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Untuk kabâdâ'ân samangkèn ka'dinto yang perlu dipelajari dari akhlak Ghustè Kanjeng Nabi adalah Nabi ka'dinto è dâlem bâkto 24 jam, saarè samalem, tadâ' bâkto kabuwâng sia-sia. Nèka. Tadâ' bâkto kabuwâng sia-sia. Èyessè'è kalakowan-kalakowan sè bisa aghuna. Aghuna kaangghuy abâ', aghuna kaangghuy orèng laèn. Aghuna kaangghuy abâ' dâ' remma ibadana Nabi Muhammad. Dâri sakèng bhâjângnga ibadah Nabi Muhammad, beliau pernah sampai ditegur oleh Sayyidatina Aisyah. Ètegur sareng Sayyidatina Aisyah, è nalèkana dâpa' ka ghilirna beliau, ternyata Rasulullah ka'dinto pas asolat malolo, asolat sunnat, asolat sunnat. Akhirnya Nabi Muhammad ka'dinto ètegur. Kèng paneggurra Sayyidatina Aisyah ka'dinto paneggurra orèng andi' èlmo. Dhâddhi bânnè pas bân-sarombân. Orèng neggur andi' èlmo nèka sopan. Teggur nènga-nènga. "أتتكلف هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر." Dhâbuna, "Ajunan ma' pas maksa ibadah berrâ' kadhi malem mangkèn ka'dinto, Nabi? Dhu jhâ' ajunan la èsapora. Bân ajunan ta' andi' dhusa. Ajunan èsapora. Sè bâ'-lambâ' èsapora. Sè bhâkal dâteng la èsapora. Bân ajunan pajhât ta' toman alako dhusa." Karna Nabi Muhammad ka'dinto andi' sala sèttong sifat nyamana ma'sum. Para nabi nè andi' sifat nyamana ma'sum. Bânnè ma'sum kanto. Ma'sum nèka adalah orang yang dijaga oleh Allah untuk bersè, ta' alako ma'siyat. Mon ghulâ bân sampèyan kan, è dimma èjâgâ? Ta' èjâgâ. Mon Nabi èjâgâ, pajhât dijaga kebersihannya, dijaga kesuciannya. Itu Nabi. Dah, Nabi ka'dinto paghi' asolat mon dâri sakèng bhâjângnga. Sampè' dâlâ para' samalem, nah. Èteggur sareng Sayyidatina Aisyah. Ajunan ma' cè' maksana ibadah sampè' berrâ' kadhi ka'dinto. Torèna, kan sakèng anu, Ngèrèng ta' osa mèkkèr ka'ènto, mèkkèr sè laèn. Kan dâpa' ka bâgiânna Sayyidatina Aisyah, pabhâjâng malolo. Dâ' remma ro perasaanna ro. Si. Ya kan, sampèyan kan padâ andi' atè kan. Hati seseorang kan tidak beda kan, betul? Hanya pengendalian saja yang beda. Apa kata Nabi? "Afala akunu abdan syakura?" Napa kaulâ ta' terro dhâddhiyâ kabulâna Allah sè asokkor? Kaulâ nèka sapanèka kèng terro asokkor ka Allah. Ampon bânnya' rèng-parèng dâri Allah. Kaulâ mangkèn asokkor, sehingga kaulâ mangkèn nèka ibadah nga' panèka. Bukan hanya itu, Nabi Muhammad ka'dinto para tarètan selalu memberikan manfaat kepada orang lain. Dhâddhi, mon ta' ibadah secara mahdhah kaangghuy abâ' dhibi', Nabi Muhammad ka'dinto ghi' aberri' manfaat ka orèng laèn. Bahkan, neng dâlem sèttong hadis, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Engko' kalowar dâri roma." Saya ulang, "Engko' kalowar dâri roma. Kèng matekka' hajhât tang tarètan, engko' ghi' lebbi senneng katèmbhâng i'tikaf è tang masjid è Madinah rè 2 bulân." Coba. 2 bulân. È kamma bâdâ orèng i'tikaf è masjid la 2 bulân? Mon parèng lebbheng, lebbheng bârâ' pangoca' i'tikaf è masjid 2 bulân, èkonè'è bi' roh. Mon ta' èkonè'è, èngghi. Mon ta' ècèngcèngè sampèr bân kènè. Mon ta' maè sambi kalambhina bân èsambut dhu' molè, molè. Molè. Akabin bân tasbih bhâi, mon ta' èkowa. Nèka Nabi Muhammad sampè' adhâbu, "Engko' rè matekka' hajhât tang tarètan, rè mabhunga tang tarètan, rè engko' lebbi senneng tèmbhâng i'tikaf è masjid rè, è Nabawi rè, 2 bulân." Jhâ' rèng makè mukimin bhâi ta' kèra i'tikaf è Masjid Nabawi 2 bulân. Apolè ghun umroh, 6 arè. Mon bhâjheng ka masjid, mon ta' segghut ka pasar. Mèkkèr lè-ollè mon. Èngghi. Èngghi, boh, nèka èkaollè empèyan malem mangkèn, nè. Si Baidawi panèka mara rabu bhunga mangkèn, karna èpatekka' hajhât bân empèyan. Kajâ' nèka. Terop, ampon lakèyan jhâ' ta' èberri' terop. Anapa? Ngebbhul lo polè. Dhâddhi roko', karna roko' empèyan nèka. Dhâddhi molaè ta' ngokos ka rowa. Dhâddhi èberri', ta' osa anu, terros ka attas. Jhâ' adu'a aro langsung. Tembus langit. Mon binè'an, jhâ' rèng, binè'an. Ayem. Ayem. Mata ayem, jhâ' la ngabâs ka rowa malolo. Ayem. Mon parlo jârèya bâdâ sè maca'aghi sholawat, iyâ. Èfatèhaè, jâ. Iyâ pola. Sampèyan pas ngoca', "Ghulâ kowat mellè, Kè," kowa. Jhâ' bânnè masalah kowat mellè. Nah, bhungana ro. Padâ bân na'-kana' nabâng lajângan pegghâ', jhâ' mellè arapa. Jhâ' modâl. 10.000 ollè. 20.000 ollè mon sè rajâ. Ma' polor nyarè lajângan pegghâ'. Jhâ' lebur rowa. Sè bâng-tatabâng, padahal sokona dâlâ bâk-tebâk-bâk. Adhu, dus-ngandus ta' ètemmo karona. San la dâpa' sè anyama lajângnga, pas salang tajâ, iyâ cothot ta' mèlo kabbhi. Potong kabbhi. Lah, potong ro bhungana. Padâ bân molodhân è Jhâbâ. Jhâ' dir-ghilindir, ghuru, sè bâdâ anu neng è attas, ghuru. Marè marhaban pas èlonca'è kabbhi. Apa jhâ' è attas, ghun centong? Kerupuk. Èngghi, iyâ bâdâ kèya sè rajâ. Tapè bhungana, iyâ bâsaghi bân ghulâ, ghuru. Mon è Jhâbâ, ghuru. Pas enga' piramida sanèka, essèna terrong. Èngghi, nggak bisa ghi, jhâ' terrong rè can ghulâ. Tapè bhunga nyambi terrong, ro. Apa? Kebersamaan itu loh, yang tidak bisa ditukar dengan uang. Betul? Sènga' nèng mon la takadhung ta' akor, makè nya' pèssèna dheng-dheng. Tarètan katello padâ ghi-soghi mon ta' akor, innalillah. Innalillah. San la bâdâ acara, ta' acampo, pas mabâdâ dhibi'. Betul? Dâpa' ka dâpa'na embu', pas dâ' sè acampo' èpasèttonga ka patobin, ta' endâ'. Ta' endâ'. Dina ko' mabâdâ dhibi', kowa. Mabâdâ dhibi' èyatorè, kèng sè larang kebersamaan along-polong satarètanan. Padâ bân orèng lebbhâng bârâ'. Andi' ana' marantau kabbhi. Tellasan bâ dâteng nèng, ghâjâ' alè-ollè, bâdâ sè ollè kulkas, bâdâ sè ollè AC. Kèng kabbhi ghânèka para rabu sè alako kalowar, dâ' sè akor sakalè, dâ' sè salang sapa. Eppa'na bâ ngoca', "Kulkassa cellep, Cong, AC-na cellep, kèng kalakowanna bâ'na mapotthon karo protettetna." Bhender, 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 bhender. Èngghi. Mangkana, mangkèn nè, tidak bisa nè ditukar dengan apapun. Mangkana embiyan nè, mabhunga Haji Baidawi mangkèn. Boh, kadhung makalowar pèssè bânnya' embiyan. Berkat pas possa' pas dâ' sè dâteng. Èkapandhiyâ. Wala pola embiyan. Buh, èdhâ'âr, dhâ'âr, dhâ'âr. Nèka Haji Baidawi ghi' bârâ' adhâbu ka dhân kaulâ. Alhamdulillah, ghi' persediaan 2000 pèra' tadâ' èko. Pèra' tadâ', coba. Padahal, duh, ampon, yâ, bânnya', yâ, rogi kaulâ. Kan bhunten. Alhamdulillah, yâ, persediaan 2000 pèra' tadâ' èko. Duh, arè. Jhâ' alhamdulillah, makè tadâ'. Mara. Soro nemmo. Mèngkè ghânèka mon molodhân. Alhamdulillah, kowa. Dhâddhi, kahadirna sampèyan bân kaulâ nèka, makè la ta' nyombhâng arghâ ka tuan rumah. Apa mon pas dâ' sè entar, dâ' emma'. Apa, masa' ko' pas bânta' bân rè-karèna bhâko rèya? Hah? Abânta' bân rèya. Oke. Assalamualaikum, bhâko sè bâdâ è kanan. Oke, iyâ, tarèng ko' ghilâ, Pak. Alhamdulillah, ghâjâ' ngremmet. Makè na'-kana' kènè' noro' pangajiân. Makè la ta' ngèdingngaghi sakalè. Tao apa sè èkacaca molaè ghellâ'. Ghâjâ' rapat. Rapat molaè ghellâ'. Alhamdulillah. Bagus, Cong. Lanjut. Èkèra kan madrasah ngara bân na'-kana'. Sih, bâdâ la sè tèdung, Pak. Alhamdulillah. Èkè, rè-marèn jârèya la temmo ngèdhâ la nganga kabbhi. Kèng senneng andi' pèkkèran nga' na'-kana'. Ghu bâdâ sossana sakalè. Ta' patè mèkkèr pèssè. Ta' patè, sè palengngan eppa'an. Bân embu'en. Nah, sanèka para rabu. Nah, kaulâ anapa ma' abânta panèka? Karna mangkèn nèka mon èkèr-pèkkèr dalam 24 jam, kaulâ nèka bân sampèyan nèka lakona bânnya' sè ta' ghuna ghâruwa. Èngghi, bânnya' sè ta' ghuna. Bu, jhâ' sakènga èssè ngajhi Qur'an sajjhâm bhâi dalam 24 jam. 1 jam saja kita pakai untuk membaca Qur'an. Sajjhâm bhâi dalam 24 jam. 23 jam langghuy bab laèn. Sajjhâm ghâbây maca Qur'an. Ghâghâ nèko. Adâ' la èsep la. Arassa kabbhi rowa. Padahal èmot sampèyan bâdâ kalimat nga' nèka, "Idha'atul waqti asyaddu minal mauti." Tegghu' nèng. "Idha'atul waqti asyaddu minal mauti." Maksodda dâ' remma? Kalimat menyia-nyiakan waktu itu lebih berbahaya daripada kematian. Menyia-nyiakan waktu itu lebih berbahaya daripada kematian. "Li'anna idha'atal waqti taqta'uka anillah wad daril akhirah." Karena menyia-nyiakan waktu itu akan memutusmu dari Allah. Pegghâ' bân dâri Allah, bân akan memutusmu dari kehidupan akhirat. Dhâddhi, mon orèng nèka ngangghuy bâkto sia-sia, bâ'-abâ'na pas pegghâ' dâri Allah, bân pegghâ' dâri akhirat. "Wal mautu yaqta'uka anid dunya wa ahliha." Sedangkan mati hanya memutusmu dari apa? Dari dunia dan isi dunia. Dhâddhi, mon matè, ghun apèsa bân dhunnya, bân essèna dhunnya. Tapè mon menyia-nyiakan bâkto, nèka apèsa bân Allah. Allah. Bân apèsa bân kehidupan akhirat. Oleh karena itu, menyia-nyiakan waktu itu lebih parah, lebih dahsyat, lebih berbahaya daripada kematian. Jadi, menyia-nyiakan waktu lebih bahaya daripada kematian. Kèng ta' èghâressa bi' kaulâ bân sampèyan. Sè èkatako' ghun matè, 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 matè molo sè èkatako'. Padahal lebih parah menyia-nyiakan waktu. Mon la èsep dâ' iyâ rè la. Apa kèng la 2.30? Apa kèng la merasa? Dhâddhi berarti kaulâ bân sampèyan nèka ternyata mangkèn, iyâ, iyâ. Ètemmo bi' kaulâ bân sampèyan bahwa abâ' nèka bânnya'an bâkto sè tabuwâng, bâkto panèka samangkèn ternyata semakin singkat. La malem Jum'at polè. Mon sè andi' ana' neng pondhuk, la ngèrèma polè. Èngghi, kan? Mon andi' ana' è pondhuk, yâ ghun ri'-bâri'na sè ngèrèm, la mangkaddhâ polè. Arè jhâ' sakejjhâ', sakejjhâ', sakejjhâ' pangoca', "La pasa'an polè." Jhâ' ghun ri'-bâri' nèka sè molodhân, yâ, la lan rasol. Lan rasol, ta' èkaressa. Anapa? Berarti kenapa kok semakin cepat waktu? Bânnè bâktona sè ceppet. Mon bâktona pagghun, tek, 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 pagghun. 24 jam, pagghun. Ta' kèra sè 24 dhâddhi 11 jam, pagghun 24. Yâ, arè, possa' ghâllu dinna' arè. È kantona possa' ghâllu. Dhâri possa'an, sibuk ghâllu dhâri sè èkalako. Dhi-budhina mara, ceppet, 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 ceppet. Sanè ceppet ghu' lako, ta' ètemmo. Temmo la matè. Pas ta' sadar, sala jâgâ lem kobhurân, pas sedhing-sedhing can nga'-lènga'an. Matè kok. Sapa rè? La temmo la neng è adâ' la matakerjhât. Sapa? Mungkar Nakir. Sè can rèng Madhurâ pas èkoca' bâna kèron. La temmo man rabbuka. La kaloppaè lambâ' ka jâwâbbhâ. Padâ remma, dhâri sakèng sibuk, dhâri sakèng sibuk. Tapi bilamana orang sudah mempersiapkan diri sejak awal, sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang selalu dipikir itu bagaimana bertemu Allah, yang selalu dipikir ketika di akhirat, yang selalu dipikir adalah tentang nasib umat, maka Nabi Muhammad yang jelas beliau ka'dinto jaminna ampon la sowarghâ. Ghulâ bân sampèyan sè jaminan dâ' apa? Ghi' dâ' kabhâr, apa sowarghâ, apa naraka, apa gil-ninggil, apa panas saparo. Dhinèng abâ' sè tadâ' jaminan jhâ' maso' sowarghâ, sè pas nang-tennang nèka. Nabi Muhammad sè jelas yakin maso' sowarghâ. Ternyata Nabi Muhammad cè' bhâjhângnga ibadah, sè bâ'-abâ'na adâ' jaminan maso' sowarghâ. Nèka nang-tennang. Lah nèka tasalèp è dimma rèya? Ma' iyâ ongghu iko. Apa ongghuwân, Ka'? Mon Nabi Muhammad kan jelas maso' sowarghâ, bhender? Èngghi jhâ' la èsapora dhusana. Dhusana la èsapora, uwis ampon. Adâ' dhusa sakalè. Jelas maso' sowarghâ. Èberri' kennengngan ghi-tènggiyân. Sampè' ajamin Nabi Muhammad, "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr." Engko' arè pimpinna manossa ghu'-lagghu'. Ko' ta' bangga ngoca' ngarèya. Bânnè mastèro kabanggaan, kèng ko' kabâlâ. "Wa ana awwalu man tansyaqqu anhul ardu." Ghu'-lagghu' bhumè rè sè bukka' kaadâ', artèna kobhurân. Nèng è arè kiyamat, yaumal qiyamah, engko' sè bukka' kaadâ', sè jâgâi kaadâ'. Laènna tadâ'. "Wa ana awwalu syafi'in, wa awwalu musyaffa'in." Engko' ghu'-lagghu' sè èyèdinin ghu'-lagghu' aberri' syafa'at. Engko' sè bhâkal nolongnga. Sè laèn para rabu, para nabbhi ghu'-lagghu' padâ posang, èpènta'è tolong padâ posang. Nabi Muhammad adhâbu, "Ana laha, ana laha." Dhikna, engko', engko' sè nolong, engko' sè nolong. Beliau sehebat itu, ta' ambu sè ibadah. Beliau sehebat itu, ngètèk. Ngètèk, anapa? Tako' adhâb, tako' adhâb, tako' adhâb. Ghânèka malolo sè èpèkkèr. Rèng lebbhâng bârâ'. Sè dâ' kabhâr jhâ' dâ' remma. Tennang rèya, ko'. Sè pa'an. Sè pas tennang rèya. Acora' ta' matè, yâ. Acora', adhu, tao. Kèng mon èpèkkèr ongghuwân la karè, ghi, bhunten. Coba nèka, Pak, Sumenep, bâdâ pengumuman. Pengumuman akan terjadi pemadaman di daerah Pasongsongan. Kan Kecamatan Pasongsongan. Akan terjadi pemadaman di daerah Pasongsongan. Dari semua wilayah Pasongsongan akan terjadi pemadaman 3 hari berturut-turut, mulai dari jam 8 pagi sampai jam 12 malam. Dari hari Selasa, Rabu, dan Kemis, tanggal sekian, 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 sekian. Nèka polana bâdâ pengumuman, la sabhârâng sè èbelli. Padam jhân kana', padam jhân kana', padam jhân kana'. Sè mellè lampu, sè pas langsung odi' mon lem-malem rowa. Anu, polana napa? Pakon polana tako' padam. Padam lampu. Pemadaman lampu ghâridhu kabbhi bâdâ sè èparsiyappaghi. Pemadaman nyabâ ma' tadâ' ghâridhu. Padahal, ta' langkong, ta' langkong nyo'on sapora. Padahal lebih mengkhawatirkan. Bâdâ polè nèng, sè lucu. Ghulâ maso' akal ghânèka. Dhâbuna Gus Baha ghulâ maso' akal. Kita naik mobil sampai baca-baca sesuatu karena takut terjadi kecelakaan. Naik pesawat baca-baca sesuatu, takut jatuh. Padahal ada yang lebih mengkhawatirkan daripada naik pesawat dan naik mobil. Napa? Tèdung èko. Polana mon pas tako' tèdung, pas ta' èpabâli dâ' remma, jhi. San la tèdung ma' pas ta' maca apa èko. Padahal lebbi kobâtèr bâkto tèdung jârèya. Polana tako' ta' èpabâli èko. Mon numpa' pesawat, nèka sè jelas jhâ' rèng la'-mella' nè. Berarti ghi' kobâtèran tèdung, ghi. Wah, mon tèdung. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng ta' maca la temmo anganga. Sala anganga ghi' ngegas. Hrrrr. Hrrrr. Ya Allah. Èngghi. Lagi keluar meddu. Mayu koca' meddu, ghi. Jhâ' mon jâgâ padâ iyâ. Iyâ kan meddu berarti. Kan mon racon dâ' iyâ, ha, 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 kan dâ' iyâ. Jhâ' èko. Èko. Manis ngarang. Dina tao Saim majaim padâ pangalaman makè Musleh. Èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon tèdungnga, baca ghâruwa, tako' mè' pas tanoro'. San la jâgâ tèdung, jhâ' pas langsung nyarè ring-ghuring. Asokkor ghâllu ka Allah, alhamdulillahilladzi, bârâmma? Ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Ghulâ ta' apal, ghi, ghulâ ta' sakola madrasah. Sanèka, sakalangkong, ya Allah, nyabâ èpabâli. Marè la. Sakalangkong, ya Allah, nyabâ èpabâli. Mon ta' èpabâli. Pahatowat sè binè'. Adhu, ya pan la matè, ya. Adhu, ma' pas matè dâ' iyâ. Encananan, cè' ghighir malolo bân bo'. La, la èlang ta' ètemmo orèng, jâ. Masya Allah. Dâri kiamat salamet kabbhi. Mèsemma sampèyan panèka katarètan sampèyan sedekah. Palèng bâbâ. Palèng bâbâ sè bahas. Conto, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." È dâlem kamalo'na sampèyan ghânèka sedekah. Kèng sènga' jhâ' pas nyarè sedekah marèna. Jhâ' pas bân-sorombân amaknaè hadis nèka. Lambâ' sahabat pernah mator, "Masa' ka'dinto bâdâ sedekana Nabi Muhammad?" Iyâ, ajâriyâ mon èsabâ' ka bhârâng sè bânnè, ajâriyâ bernilai dhusa, zina. Èng mon èsabâ' ka andi'na, nèka bernilai sedekah. Lakè binè marèn sedekah. Sakènè'. Sampè' polè neng dâlem sèttong hadis, "ولا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق." Sènga' bâ'en jhâ' sampè' mè'-kènè' meremehkan pekerjaan baik. Walau kau hanya bertemu dengan saudaramu sembari tersenyum, muka berseri-seri. Mangkana sampè' Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri ka'dinto sampè' merumuskan bahwa akhlak Nabi sè tèngghi ka'dinto tello'. Sè tèngghi ka'dinto tello', kata beliau. Apa? بذل الندى. Selalu memberikan kebungaan kebaikan ka orèng. Dua, كف الأذى. Menahan diri untuk tidak menyakiti orang lain. Tello', البشاشة في الوجه, muka berseri-seri ketika bertemu dengan orang lain. Jadi, kadang-kadang kan ruwet nih, sana la cerrè, pas mowana panèka pajhât la morongo'. Mbah can orèng, "Duh, la ondhem polè. Arè sènga' mè' pas kalowar bân lap-kèlap pamarè." Mèsem. Iyâ mèsem ko mon bâdâ orèngnga, yâ. Iyâ mon dâ' kancana jhâ' mèsem bân-sorembân. Berarti kèng abâ'na ta' patè bârâs. Mèsem, yâ torè. Kèng khusus rèng binè', jhâ' mèsem bân-sorembân. Kor la tatemmo rèng lakè' mèsem-mèsem. Rèng lakè' rè polana segghut husnudzon. Bhâghus prasangka. Tako' èmèsemmè bân rèng binè', tako' pas ètolong ongghu. Dhâddhi, pabiyasa ghuru arèkan, mon tatemmo bân majhâdhi', mèsem, mon tatemmo bân kaka' alè' mèsem, bân èn-laènna. Wis, kita masuk. Jadi, nilai sedekahnya nèka. Nèka masalamet nèka, masalamet ka musibah, masalamet nèka dâri bâdâna bhâlâi, nojjhu' sedekah, ka. Jhâ' lalambâ' sampèyan sè èkoca' bahwa sedekah nèka تدفع البلاء, betul? Jhâ' sedekah nèka nolak bhâlâi. Sedekah nèka bânnè ghun nolak bhâlâi malolo, ghi. Napa, ghi? Ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Nyompet lèsanna orèng. Embiyan mon ghun andi' èlmo panongghem, panongghem. Dhungghem colona orèng panèka, paghun leddhu'. Paghun leddhu', akabânta, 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 akabânta. Kèng mon ècapo' lambâ', kè. Neng-enneng orèng. Makè abânta ta' patè sèpa', ghun pas ngoca', "Lerres, Ji, lerres, Ji." Mon ècapo' lambâ', ta' osa dhungghem, jâ'. Nondhu, Pak. Makè la ahli ibadah. Rèpot ibadah, pas cerrè'. Ma' dhâddhi ka orèng sè ca'-ceremmet, jâ' kocèngnga ceremmet. Dhâddhi cerrè', cerrè' sara, ghuru. Dhâddhi, orèng cerrè', makè kocèngnga ceremmet. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, sakhi. Nabi ka'dinto sakhi. Napa sakhi panèka? Lambâ'. Sampè' dhâri sakèng lambâ'na, أجود من الريح المرسلة. Nabi Muhammad ka'dinto lebbi lambâ'. Si, aroko' arè. Ijâ' pabherri'in roko'. أجود من الريح المرسلة. Lebbi lambâ' katèmbhâng angin yang berhembus. Angin nih, angin yang berhembus. Ta' osa onjhâng, dâteng dhibi', ser-kalesseran. Nabi Muhammad ghi' lebbi lambâ' katèmbhâng ghânèka. Yâ, ma' ta' salamet, ta' salamet. Pas memang ngoca', Nabi Muhammad la lambâ' nga' kassa' ta' èngghi kèma ghi' capo' musibah. La. Dhâddhi embiyan ghu'-lagghu' mon makè la lambâ' pas ghi' capo' musibah, pas ngoca' ambuwâ ko'. Ta' sadhâkah apa ma' ghi' capo' musibah. Iyâ, ghun lambâ' sabârâmpa nga' abâ' la ta' endâ' ka musibah. Napa fungsina orèng capo' musibah? Malè onèng jâ' abâ' nèka manossa. Manossa nèka ta' kèra leppas dâri duwâ'. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." "Wa nabluukum," engko' aberri' ujian ka bâ'na. "Bisyarri," kalabân ujian sè ta' nyaman. "Wal khairi," ujian sè nyaman. "Fitnah," sala nablu, ghi' fitnah. Betul-betul dhâddhi ujian. "Wa ilaina turja'un," bâ'na kabbhi rè bhâkal molè ka engko' kabbhi. Kèng bânnya' manossa nèka ta' èman-kaman, mon ujian sè ta' nyaman, lulus. Kèng mon ujian sè nyaman, bânnya' ta' patè lulus. Mon ujian sè ta' nyaman, awirid, Pa'. Awirid. Parnyo'onan. Kèng mon ujian sè nyaman, jhâjhân apa? Nèka mon ta' kèng pa'-teppa' atèna, imanna ta' pa'-teppa'. Lalai. Sala lalai, sombong. Sala sombong, pas cerrè'. Ma' pojhur ghulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ media-media, kong-langkong bâdâ media nyaman molodhân, ka'dinto akhèrra asadhâka tanpa ada paksaan, bahkan bersedekah kalabân kaleggâ'na atè, tanpa dihitung berapa jumlah yang keluar. Alhamdulillah. Tapè acem-macem bârnana molodhân. Kajâ' berkat. Bâdâ sè berkaddhâ LPG. LPG bârâmpa kiloan. Bâdâ sè berkaddhâ, bâdâ sè neggu' sobluk. Dhâddhi molè makè kèyaè nèngtèng sobluk. Alhamdulillah, sala molè, bâdâ sè nèngtèng bherrâs. Oh. Sala molè pas binèna pas ngoca', "Adhu, atana' ca'-lèca' dâgghi'." Bhender, bhender. Ya. Alhamdulillah, la nèngtèngngaghi pas angèn marèn. Èngghi kan? Bâdâ sè kala' sederhana, ngangghuy langghârân, ro', dâri orèng, bentuk dhibi' bi' orèng, bâgi polè ka orèng. Aro nyaman molod demokrasi dari rakyat, oleh rakyat dan untuk rakyat. Bagus. Alhamdulillah, nyambi kadhungdhung, lè'-molè'na nyambi apel. Bagus. Hasèl, ro. Èngghi, sè sambi duwâ' molè anggur. Adâ ta' napa. Bâdâ sè acem-macem. Nah, molodhân-molodhân nga' nèka tradisi, bungkossa molodhân nèka tradisi. Kèng essèna adalah anjuran agama. Tradisi. Dhâddhi, mon molod nèka tradisi. Tapi ada essèna ka'dinto adalah anjuran dalam agama, sedekah. Polè, napa sè masalamet? Nèka nè. Along-polong nga' nèka, nèka masalamet. Long-polong nèka masalamet. Lho, ma' bisa? Ka'dinto bhâkal toron kabellasânna Allah. Ghulâ ghellâ' pangajiân nerrangngaghi bab nèka. "Inni la ahammu bi ahlil ardi adzaba." Dhâbuna Allah, "Engko' rèya terro matorona musibah ka penduduk bumi. Fa idza nadhartu ila ummari buyuti," bilâ sèngko' pas ngabâs dâ' ka orèng-orèng sè mamakmurkan tang roma, tang roma, mamakmurkan masjid, "wal mutahabbina fiyya," bân orèng-orèng sè cinta sabâb sèngko', along-polong sabâb sèngko'. Ah, nèka. "Wal mustaghfirina bil ashar," bân orèng-orèng sè maca istighfar è bâktona saor, "saraftu anhum," tang musibah sè pangara èpatorona jârèya bi' engko' èpaburung. Allahumma shalli ala Muhammad. Èpaburung. Nèka mangkèn ghulâ bân sampèyan tidak punya ikatan darah. Ghulâ bân sampèyan nèka bânnè sapopo, bânnè du popo, bânnè tello popo, bahkan bânnya' rèng lowar apolong mangkèn, mon ta' kèng dibawa cinta karena Allah. Ngoca' napa? Mon ngoca' cinta karena napso, sapa sè apacaran? Ta' rèng dât-ngodâtna rèya. Huh, mon dâ' towa dhu ma' mèkkèrna pacaran, dhu jhâ' mèkkèr tengnga lè ta' ètemmo dâ' remman. Jhâ' ghânèka makè patoju'en la ta' patè sèpa' sampèyan. Mèrèng kanan, mèrèng kiri, bâdâ sè èabâsaghi wala jurukong, bâdâ sè la ngonjhur. Adhu, la ta' ma' mèkkèr napa carana. La ta' patè, la adâ' ngettes ro ta' patè. Arapa sè bâdâ pèkkèran neng sèttong, molèya. Dâmma, kobhurân. Bhender. Matèya pon. Yâ, mon sè dhât-ngodhâdhânè, laèn ghi' gres-gres. Ghi' ta' patè tao ka apa. Sè bâdâ ro makè pangajiân, mecce' kodhung, mecce' kodhung, aselfie. Siah. Mecce' kodhung, mecce' kodhung, aselfie. Wah, langsung update status. "Saya di sini." Siah. Di sini. Saya tanya'aghi, "Di mana, Pak?" "Di Tegal." Bânnè Tegal Jawa Tengah, Tegalan, yâ. Èngghi. Dhâggi' mesti sèngko' Tegal Jawa Tengah, Tegalan. Bânnè nèka Tegal. Si. Adâ' ghi' tanyang makè rèya ghi'. Duh, bâdâ la kadhâ bâ'-abâ'ân. Kor la kompoy bâdâ sè èkasangowa. Èngghi kompoy sè asakola è dâlem ghi' Yussalam, ro, kor la bâdâ sè èkasangowa la aman. Mon ghun masalah roko' la pè'-ngaleppè' ka Ji Baidawi. La pagghun kalto' pilar. Betul? Wah, ta' patè rowet, ta' enga' lambâ' ten mon orèng. Wah, mon lambâ' kan roko' kan pèsellan, ghi. Bhender? San la èsolat ghuru salang pacenthar. Salang pacenthar. Entar ka kolom ghuru wanè, entar ka kolom. Malem Jum'atan, bâddhâna Surya ro, è dâlem salbut essèna. Mudarat lambâ' èngghi. Oke. Ghântènan ghâllu apidato. Kaulâ apidato kalla', ma' paham, paham, biyân. Oke. Oke, oke, oke. Oke, oke. Alhamdulillah. Amèmpè apa ko' malem? Oke. Marè aroko' sampèyan. Ta' nyambi? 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 Oh, nyambi, sip. Para rabu. Ya, biasa. Pas bilâ ko' sè apidato arèya kata. Marè, pon. Ngghi. Lagi apidato ghâllu. Ngghi. Ngghi, para rabu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. La nemmo bhâi. Dhâddhi dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sadhâjâ sè hadir. Bilâ ampon la andi' niyat, bilâ ampon kaabâ' ka'dinto niyat bhung-nyambhung, nyambhungnga ka'dinto adalah nyambhung rohani sèttong satu sama lain, kèng niyatta ka'dinto kèng karna cinta, kepada Allah, maka ka'dinto bhâkal ngaollèya paparèng dâri ajunannèpon Allah, maka wajib ngaollè cintana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ampon, lanjut. صلى الله على محمد، صلى الله. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي. يا حبيب سلام. صلوات الله. Pon. Apa yang perlu dipelajari dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Untuk kabâdâ'ân samangkèn ka'dinto yang perlu dipelajari dari akhlak Ghustè Kanjeng Nabi adalah Nabi ka'dinto è dâlem bâkto 24 jam, saarè samalem, tadâ' bâkto kabuwâng sia-sia. Nèka. Tadâ' bâkto kabuwâng sia-sia. Èyessè'è kalakowan-kalakowan sè bisa aghuna. Aghuna kaangghuy abâ', aghuna kaangghuy orèng laèn. Aghuna kaangghuy abâ' dâ' remma ibadana Nabi Muhammad. Dâri sakèng bhâjângnga ibadah Nabi Muhammad, beliau pernah sampai ditegur oleh Sayyidatina Aisyah. Ètegur sareng Sayyidatina Aisyah, è nalèkana dâpa' ka ghilirna beliau, ternyata Rasulullah ka'dinto pas asolat malolo, asolat sunnat, asolat sunnat. Akhirnya Nabi Muhammad ka'dinto ètegur. Kèng paneggur Sayyidatina Aisyah ka'dinto paneggurra orèng andi' èlmo. Dhâddhi bânnè bân-sorombân. Orèng neggur andi' èlmo nèka sopan. Teggur nènga-nènga. "أتتكلف هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر." Dhâbuna, "Ajunan ma' pas maksa ibadah berrâ' kadhi malem mangkèn ka'dinto, Nabi? Dhu jhâ' ajunan la èsapora. Bân ajunan ta' andi' dhusa. Ajunan èsapora. Sè bâ'-lambâ' èsapora. Sè bhâkal dâteng la èsapora. Bân ajunan pajhât ta' toman alako dhusa." Karna Nabi Muhammad ka'dinto andi' sala sèttong sifat nyamana ma'sum. Para nabi nè andi' sifat nyamana ma'sum. Bânnè maksum kanto. Maksum nèka adalah orang yang dijaga oleh Allah untuk bersè, ta' alako maksiat. Mon ghulâ bân sampèyan kan, è dimma èjâgâ? Ta' èjâgâ. Mon Nabi èjâgâ, pajhât dijaga kebersihannya, dijaga kesuciannya. Itu Nabi. Dah, Nabi ka'dinto paghi' asolat mon dâri sakèng bhâjângnga. Sampè' dâlâ para' samalemma. Èteggur sareng Sayyidatina Aisyah. "Ajunan ma' cè' maksana ibadah sampè' berrâ' kadhi ka'dinto. Torèna," kan sakèng anu, ngèrèng ta' osa mèkkèr ka'dinto, mèkkèr sè laèn. Kan dâpa' ka bâgiânna Sayyidatina Aisyah, pas bhâjâng malolo. Dâ' remma ro perasaanna ro. Si. Ya kan, sampèyan kan padâ andi' atè kan. Hati seseorang kan tidak beda kan, betul? Hanya pengendalian saja yang beda. Apa kata Nabi? "أفلا أكون عبدا شكورا؟" Napa ghulâ ta' terro dhâddhiyâ kabulâna Allah sè asokkor? Ghulâ nèka sapanèka kèng terro asokkor ka Allah. Ampon bânnya' rèng-parèng dâri Allah. Ghulâ mangkèn asokkorra. Sehingga ghulâ mangkèn nèka ibadah nga' panèka. Bukan hanya itu, Nabi Muhammad ka'dinto para tarètan, selalu memberikan manfaat kepada orang lain. Dhâddhi, mon ta' ibadah secara mahdhah kaangghuy abâ' dhibi', Nabi Muhammad ka'dinto ghi' aberri' manfaat ka orèng laèn. Bahkan, neng dâlem sèttong hadis, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Engko' kalowar dâri roma." Saya ulang, "Engko' kalowar dâri roma. Kèng matekka' hajhâddhâ tang tarètan, engko' ghi' lebbi senneng katèmbhâng i'tikaf è tang masjid è Madinah rè 2 bulân." Coba. 2 bulân. È kamma bâdâ orèng i'tikaf è masjid la 2 bulân? Mon parèng lebbhâng, lebbhâng bârâ' pangoca' i'tikaf è masjid 2 bulân, èkonè'è bi' roh. Mon ta' èkonè'è, ngghi. Mon ta' ècèngcèngè sampèr bân kènè. Mon ta' maè sambi kalambhina bân èsambut dhi' tas, lè molè, molè. Molè. Akabin bân tasbih bhâi, mon ta' èkowa. Nèka Nabi Muhammad sampè' adhâbu, "Engko' rè matekka' hajhât tang tarètan rè, mabhunga tang tarètan rè, engko' lebbi senneng tèmbhâng i'tikaf è masjid rè, è Nabawi rè, 2 bulân." Jhâ' rèng makè mukimin bhâi ta' kèra i'tikaf è Masjid Nabawi 2 bulân. Apolè ghun umroh, 6 arè. Mon bhâjheng ka masjid, mon ta' segghut ka pasar. Mèkkèr lè-ollè mon. Èngghi. Èngghi, gampang. Bo, nèka èkaollè empèyan malem mangkèn, nè. Jhi Baidawi panèka mara rabu bhunga mangkèn, karna èpatekka hajhât bân empèyan. Kajâ' nèka. Terop, amon lakèyan jhâ' ta' èberri' terop. Anapa? Ngebbhul lo polè. Dhâddhi roko', karna roko' empèyan nèka. Dhâddhi molaè ta' ngokos ka rowa. Dhâddhi èberri', ta' osa anu, terros ka attas. Jhâ' adu'a aro langsung. Tembus langngè'. Mon binè'an, jhâ' rèng, binè'an. Ayem. Ayem. Mata ayem, jhâ' la ngabâs ka rowa malolo. Ayem. Mon parlo jârèya bâdâ sè maca'aghi sholawat, jiyâ. Èfatèhaè, jiyâ. Iyâ pola. Sampèyan pas ngoca', "Ghulâ kowat mellè, Kè," kowa. Jhâ' bânnè masalah kowat mellè. Nah, bhungana ro. Padâ bân na'-kana' nabâng lajângan pegghâ', jhâ' mellè arapa. Jhâ' modâl. 10.000 ollè. 20.000 ollè mon sè rajâ. Ma' polana nyarè lajângan pegghâ'. Jhâ' lebur rowa. Sè bâng-tatabâng, padahal sokona dâlâ bâk-tebâk-bâk. Adhu, dus-ngandus ta' ètemmo karona. San la dâpa' sè anyama lajâng, napa salang tajâ, iyâ cothot ta' mèlo kabbhi. Potong kabbhi. Lah, potong ro bhungana. Padâ bân molodhân è Jhâbâ. Jhâ' dir-ghilindir, ghuru, sè bâdâ anu neng è attas, ghuru. Marè marhaban pas èlonca'è kabbhi. Apa jhâ' è attas, ghun centong. Kerupuk. Èngghi, iyâ bâdâ kèya sè rajâ. Tapè bhungana, iyâ bâsaghi bân ghulâ, ghuru. Mon è Jhâbâ, ghuru. Pas enga' piramida sanèka, essèna terrong. Èngghi, nggak bisa ghi, jhâ' terrong rè can ghulâ. Tapè bhunga nyambi terrong, ro. Apa? Kebersamaan itu loh, yang tidak bisa ditukar dengan uang. Betul? Sènga' nèng mon la takadhung ta' akor makè nya' pèssèna dheng-dheng. Tarètan katello padâ ghi-soghi mon ta' akor, innalillah. Innalillah. San la bâdâ acara, ta' acampo, pas mabâdâ dhibi'. Betul? Dâpa' ka dâpa' nembu', pas dâ' sè acampo, èpasèttonga ka patobin, ta' endâ'. Ta' endâ'. Dina ko' mabâdâ dhibi', kowa. Mabâdâ dhibi' ya atorèn, kèng sè larang kebersamaan along-polong satarètanan. Padâ bân orèng lebbhâng bârâ'. Andi' ana' marantau kabbhi. Tellasan bâ dâteng nèng, ghâjâ' alè-ollè, bâdâ sè ollè kulkas, bâdâ sè ollè AC. Kèng kabbhi ghânèka para rabu sè alako kalowar, dâ' sè akor sakalè, dâ' sè salang sapa. Eppa'na pas ngoca', "Kulkassa cellep, Cong, AC-na cellep, kèng kalakowanna bâ'na mapotthon ka ro'-berro' tètètèna." Bhender, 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 bhender. Èngghi. Mangkana, mangkèn nè, tidak bisa nè ditukar dengan apapun. Mangkana empèyan nè, mabhunga Haji Baidawi mangkèn. Boh, kadhung makalowar pèssè bânnya' empèyan. Berkat pas possa' pas dâ' sè dâteng. Èkapandhiyâ. Wala pola empèyan. Wuh, èdhâ'âr, dhâ'âr, dhâ'âr. Nèka Haji Baidawi ghi' adhâbu ka dhân kaulâ. Alhamdulillah, ghi' persediaan 2.000 para' tadâ' èko. Para' tadâ', coba. Padahal, duh, ampon, yâ, bânnya', yâ, rogi kaulâ. Kan bhunten. Alhamdulillah, yâ, persediaan 2.000 para' tadâ' èko. Duh, arè. Jhâ' alhamdulillah, makè tadâ'. Mara. Soro nemmo. Mèngkè ghânèka mon molodhân. Alhamdulillah, èkowa. Dhâddhi, kahadirna sampèyan bân kaulâ nèka, makè la ta' nyombhâng arghâ ka tuan rumah. Apa, mon pas dâ' sè entar, dâ' emma'. Apa, masa' ko' pas bânta' bân rè-karèna bhâkor, iyâ? Hah? Abânta' bân rè. Oke. Assalamualaikum, bhâko sè bâdâ è kanan. Oke, iyâ, tarèng ko' ghilâ, Pak. Alhamdulillah, ghâjâ' ngremmet. Makè na'-kana' kènè' noro' pangajiân. Makè la ta' ngèdingngaghi sakalè. Tao apa sè èkacaca molaè ghellâ'. Ghâjâ' rapat. Rapat molaè ghellâ'. Alhamdulillah. Bagus, Cong. Lanjut. Èkèrè kan madrasah ngara bân na'-kana'. Sih, bâdâ la sè tèdung, Pak. Alhamdulillah. Èkè, rè-marèn jârèya la temmo ngèdhâ la nganga kabbhi. Kèng senneng andi' pèkkèran ka na'-kana'. Ghu bâdâ sossana sakalè. Ta' patè mèkkèr pèssè. Ta' patè, sè palengngen eppa'an. Bân embu'en. Nah, sanèka para rabu. Nah, kaulâ anapa ma' abânta panèka? Karna mangkèn nèka mon èkèr-pèkkèr dalam 24 jam, kaulâ nèka bân sampèyan nèka lakona bânnya' sè-sèna ta' ghuna ghâruwa. Èngghi, bânnya' sè ta' ghuna. Bu, jhâ' sakènga èssè ngajhi Qur'an sajjhâm bhâi dalam 24 jam. 1 jam saja kita pakai untuk membaca Qur'an. Sajjhâm bhâi dalam 24 jam. 23 jam langghuy bab laèn. Sajjhâm ghâbây maca Qur'an. Ghâghâ nèko. Adâ' la èsep la. Arassa kabbhi rowa. Padahal èmot sampèyan bâdâ kalimat nga' nèka, "Idha'atul waqti asyaddu minal mauti." Tegghu' nèng. "Idha'atul waqti asyaddu minal mauti." Maksodda dâ' remma? Kalimat menyia-nyiakan waktu itu lebih berbahaya daripada kematian. Menyia-nyiakan waktu itu lebih berbahaya daripada kematian. "Li'anna idha'atal waqti taqta'uka anillah wad daril akhirah." Karena menyia-nyiakan waktu itu akan memutusmu dari Allah. Pegghâ' bân dâri Allah, bân akan memutusmu dari kehidupan akhirat. Dhâddhi, mon orèng nèka ngangghuy bâkto sia-sia, bâ'-abâ'na nèka pegghâ' dâri Allah, bân pegghâ' dâri akhirat. "Wal mautu yaqta'uka 'anid dunya wa ahliha." Sedangkan mati hanya memutusmu dari apa? Dari dunia dan isi dunia. Dhâddhi, mon matè, ghun apèsa bân dhunnya, bân essèna dhunnya. Tapè mon menyia-nyiakan bâkto, nèka apèsa bân Allah. Allah. Bân apèsa bân kehidupan akhirat. Oleh karena itu, menyia-nyiakan waktu itu lebih parah, lebih dahsyat, lebih berbahaya daripada kematian. Jadi, menyia-nyiakan waktu lebih bahaya daripada kematian. Cèng ta' èghâressa bi' kaulâ bân sampèyan. Sè èkatako' ghun matè, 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 matè molo sè èkatako'. Padahal lebih parah menyia-nyiakan waktu. Mon la èsep dâ' iyâ rè la. Apa kèng la satengnga tello'? Apa kèng la merasa? Dhâddhi berarti ghulâ bân sampèyan nèka ternyata mangkèn, iyâ, iyâ. Ètemmo bi' ghulâ bân sampèyan bahwa abâ' nèka bânnya'an bâkto sè tabuwâng, bâkto panèka samangkèn ternyata semakin singkat. La malem Jum'at polè. Mon sè andi' ana' neng pondhuk, la ngèrèma polè. Èngghi, kan? Mon andi' ana' è pondhuk, yâ ghun ri'-bâri'na sè ngèrèm, la mangkaddhâ polè. Arèya jhâ' sakejjhâ', sakejjhâ', sakejjhâ' pangoca', "La pasa'an polè." Jhâ' ghun ri'-bâri'na nèka sè molodhân, yâ, la lan rasol. Lan rasol, ta' èkarassa. Kenapa? Berarti kenapa kok semakin cepat waktu? Bânnè bâktona sè ceppet. Mon bâktona pagghun, tek, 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 pagghun. 24 jam, pagghun. Ta' kèra sè 24 dhâddhi 11 jam, pagghun 24. Yâ, arè, possa' ghâllu dinna' arè. È kantona possa' ghâllu. Dhâri possa'an, sibuk ghâllu dhâri sè èkalako. Dhi-budhina mara, ceppet, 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 ceppet. Sanè ceppet ghu' lagghu', ta' ètemmo. Temmo la matè. Pas ta' sadar, sanè la jâgâ lem kobhurân, pas dhing-sedhika can nga'-lènga'an. Matè kok. Sapa rè? La temmo la neng è adâ' la matakerjhât. Sapa? Mungkar Nakir. Sè can rèng Madhurâ pas èkoca' bâna kèron. La temmo man rabbuka. La kaloppaè lambâ' ka jâwâbbhâ. Padâ remma, dhâri sakèng sibun, dhâri sakèng sibun. Tapi bilamana orang sudah mempersiapkan diri sejak awal, sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang selalu dipikir itu bagaimana bertemu Allah, yang selalu dipikir ketika di akhirat, yang selalu dipikir adalah tentang nasib umat, maka Nabi Muhammad yang jelas beliau ka'dinto jaminna ampon la sowarghâ. Ghulâ bân sampèyan sè jaminan dâ' apa? Ghi' dâ' kabhâr. Apa sowarghâ, apa naraka, apa gil-ninggil, apa panas saparo. Dhinèng abâ' sè tadâ' jaminan jhâ' maso' sowarghâ, sè pas nang-tennang nèka. Nabi Muhammad sè jelas yakin maso' sowarghâ. Ternyata Nabi Muhammad cè' bhâjhengnga ibadah, sè bâ'-abâ'na adâ' jaminan maso' sowarghâ. Nèka nang-tennang. Lah nèka tasalèp è dimma rèya? Ma' iyâ ongghu, ko'. Apa ongghuwân, Ka'? Mon Nabi Muhammad kan jelas maso' sowarghâ, bhender? Èngghi jhâ' la èsapora dhusana. Dhusana la èsapora, uwis ampon. Adâ' dhusa sakalè. Jelas maso' sowarghâ. Èberri' kennengngan ghi' tènggiyân. Sampè' ajamin Nabi Muhammad, "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr." Engko' rè pimpinanna manossa ghu'-lagghu'. Ko' ta' bangga ngoca' ngarèya. Bânnè mastèro kabanggaan, ghi' ko' kabâlâ. "Wa ana awwalu man tansyaqqu anhul ardu." Ghu'-lagghu' bhumè rè sè bukka' kaadâ', artèna kobhurân. Nèng è arè kiyamat, yaumal qiyamah, engko' sè bukka' kaadâ', sè jâgâi kaadâ'. Laènna tadâ'. "Wa ana awwalu syafi'in, wa awwalu musyaffa'in." Engko' ghu'-lagghu' sè èyèdinin ghu'-lagghu' aberri' syafa'at. Engko' sè bhâkal nolongnga. Sè laèn para rabu, para nabbhi ghu'-lagghu' padâ posang, èpènta'è tolong padâ posang. Nabi Muhammad adhâbu, "Ana laha, ana laha." Dhikna, engko', engko' sè nolong, engko' sè nolong. Beliau sehebat itu, ta' ambu sè ibadah. Beliau sehebat itu, ngètèk, ngètèk. Anapa? Tako' adhâb, tako' adhâb, tako' adhâb. Ghânèka molo sè èpèkkèr. Rèng lebbhâng bârâ'. Sè dâ' kabhâr jhâ' dâ' remma. Tennang rèya, ko'. Sè pa'an. Sè pas tennang rèya. Acora' ta' matè, ya. Acora', adhu, tao. Kèng mon èpèkkèr ongghuwân la karè, ghi, bhunten. Coba nèka, Pak, Sumenep, bâdâ pengumuman. Pengumuman akan terjadi pemadaman di daerah Pasongsongan. Kan Kecamatan Pasongsongan. Akan terjadi pemadaman di daerah Pasongsongan. Dari semua wilayah Pasongsongan akan terjadi pemadaman 3 hari berturut-turut. Mulai dari jam 8 pagi sampai jam 12 malam. Dari hari Selasa, Rabu, dan Kemis, tanggal sekian, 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 sekian. Nèka polana bâdâ pengumuman, la sabhârâng sè èbelli. Padam nyang kana', padam nyang kana', padam nyang kana'. Sè mellè lampu, sè langsung odi' mon lem-malem rowa. Anu, polana napa? Bâkon polana tako' padam. Padam lampu. Pemadaman lampu ghâridhu kabbhi bâdâ sè èpersiappaghi. Pemadaman nyabâ ma' tadâ' ghâridhu. Padahal, ta' langkong, ta' langkong nyo'on sapora. Padahal lebih mengkhawatirkan. Bâdâ polè nèng, sè lucu. Ghulâ maso' akal gini. Dhâbuna Gus Baha ghulâ maso' akal. Kita naik mobil sampai baca-baca sesuatu karena takut terjadi kecelakaan. Naik pesawat baca-baca sesuatu, takut jatuh. Padahal ada yang lebih mengkhawatirkan daripada naik pesawat dan naik mobil. Napa? Tèdung èko. Polana mon pas tako' tèdung, pas ta' èpabâli dâ' remma, jhi. San la tèdung ma' pas ta' maca apa èko. Padahal lebbi kobâtèr bâkto tèdung jârèya. Polana tako' ta' èpabâli. Mon numpa' pesawat, nèka sè jelas jhâ' rèng la'-mella' nè. Berarti ghi' kobâtèran tèdung, ghi'. Wah, mon tèdung. Jhâ' rèng dhâng-ngadhâng ta' maca la temmo anganga. Sala anganga ghi' ngegas. Hrrrr. Hrrrr. Ya Allah. Èngghi. Lagi keluar meddu. Mayu koca' meddu, ghi. Jhâ' mon jâgâ padâ iyâ. Iyâ kan meddu berarti. Kan mon racon dâ' iyâ, ha, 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 kan dâ' iyâ. Jhâ' èko. Èko. Manis ngarang. Dina tao Saim majaim padâ pangalaman makè Musleh. Èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon tèdungnga, baca ghâruwa, tako' mè' pas tanoro'. San la jâgâ tèdung, jhâ' pas langsung nyarè ring-ghuring. Asokkor ghâllu ka Allah, alhamdulillahilladzi, bârâmma? Ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Ghulâ ta' apal, ghi, ghulâ ta' sakola madrasah. Sènènga, sakalangkong, ya Allah, nyabâ èpabâli. Marè la. Sakalangkong, ya Allah, nyabâ èpabâli. Mon ta' èpabâli. Pahatowat sè binè'. Adhu, ya pan la matè, ya. Adhu, ma' pas matè dâ' iyâ. Encananan, cè' ghighir malolo bân bo'. La, la èlang ta' ètemmo orèng, jâ. Masya Allah. Dâri ghi' mat salamet kabbhi. Mèsemma sampèyan panèka katarètan sampèyan sedekah. Palèng bâbâ. Palèng bâbâ sè bahas. Conto, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." È dâlem kamalo'na sampèyan ghânèka sedekah. Kèng sènga' jhâ' pas nyarè sedekah marèna. Jhâ' pas bân-sorombân amaknaè hadis nèka. Lambâ' sahabat pernah mator, "Masa' ka'dinto bâdâ sedekana Nabi Muhammad?" Iyâ, ajâriyâ mon èsabâ' ka bhârâng sè bânnè, ajâriyâ bânnè la dhusa, zina. Èng mon èsabâ' ka andi'na, nèya bernilai sedekah. Lakè binè marèn sedekah. Ya, segini. Sampè' polè neng dâlem sèttong hadis. "Wa la tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Walau an talqa akhaka biwajhin talqin." Sènga' bâ'en jhâ' sampè' mènè'-kènè' meremehkan pekerjaan baik. Walau kau hanya bertemu dengan saudaramu sembari tersenyum, muka berseri-seri. Mangkana sampè' Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri ka'dinto sampè' merumuskan bahwa akhlak Nabi sè tèngghi ka'dinto tello'. Sè tèngghi ka'dinto tello', kata beliau. Apa? Badlun nada. Selalu memberikan kabhunga'an kebaikan ka orèng. Dua, kafful adza, menahan diri untuk tidak menyakiti orang lain. Tello', al-basyasya fil wajhi, muka berseri-seri ketika bertemu dengan orang lain. Jadi, kadhâng-kadhâng kan ruwet nih, sana la cerrè, pas mowan apa nèka pajhât la merongo' molo. Mbah can orèng, "Duh, la ondhem polè. Arè sènga' mè' pas kalowar bân lap-kèlap pamarè." Mèsem. Yâ mèsem ko mon bâdâ orèngnga, yâ. Yâ mon dâ' kancana jhâ' mèsem bân-sorembân. Buru berarti kèng abâ'na ta' patè bârâs. Mèsem, yâ torèn. Kèng khusus rèng binè', jhâ' mèsem bân-sorembân. Kor la tatemmo rèng lakè' mèsem-mèsem. Rèng lakè' rè polana segghut husnudzon. Bhâghus prasangka. Tako' èmèsemmin bân rèng binè', tako' pas ètolong ongghu. Dhâddhi, pabiyasa ghuru arè kan, mon tatemmo bân majhâdhi', sem, mon tatemmo bân kaka', alè', mèsem, bân èn-laèn. Nah, wis, kita masuk. Jadi, nilai sedekahnya nèka. Nèka masalamet nèka, masalamet ka musibah, masalamet nèka dâri bâdâna bhâlâi, nojjhu' sedekah, ka. Jhâ' lalambâ' sampèyan sè èkoca' bahwa sedekah nèka tadfa'ul bala, betul? Jhâ' sedekah nèka nolak bhâlâi. Sedekah nèka bânnè ghun nolak bhâlâi malolo, ghi. Napa, ghi? Ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Nyompet lèsanna orèng. Empèyan mon ghun andi' èlmo panongghem, panongghem. Dhungghem colon orèng panèka, paghun leddhu'. Paghun leddhu', akabânta, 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 akabânta. Kèng mon ècapo' lambâ', kè. Neng-enneng orèng. Makè abânta ta' patè sèpa', ghun pas ngoca', "Lerres, Ji, lerres, Ji." Mon ècapo' lambâ', ta' osa dhungghem, jâ'. Nondhu, Pak. Makè la ahli ibadah. Rèpot ibadah, pas cerrè'. Ma' dhâddhi ka orèng sè ca'-ceremmet, jâ' kocèngnga ceremmet. Cerrè' sara, Bu. Dhâddhi, orèng cerrè', makè kocèngnga ceremmet. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, sakhi. Nabi ka'dinto sakhi. Napa sakhi panèka? Lambâ'. Sampè' dâri sakèng lambâ'na, ajwada minar rihil mursalah. Nabi Muhammad ka'dinto lebbi lambâ'. Si, aroko' arè. Ijâ' bâbâri'ân roko'. Ajwada minar rihil mursalah. Lebbi lambâ' katèmbhâng angin yang berhembus. Angin nih, angin yang berhembus. Ta' osa onjhâng, dâteng dhibi', ser-kalesseran. Nabi Muhammad ghi' lebbi lambâ' katèmbhâng ghânèka. Yâ, ma' ta' salamet, ta' salamet. Pas memang ngoca', Nabi Muhammad la lambâ' nga' kassa' ta' èngghi kèma ghi' capo' musibah. La. Dhâddhi empèyan ghu'-lagghu' mon makè la lambâ' pas ghi' capo' musibah, pas ngoca', "Ambu ko'. Ta' sadhâka apa ma' ghi' capo' musibah." Iyâ, ghun lambâ' sabârâmpa nga' abâ' la ta' endâ' ka musibah. Napa fungsina orèng capo' musibah? Malè onèng jâ' abâ' nèka manossa. Manossa nèka ta' kèra leppas dâri duwâ'. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." "Wa nabluukum," engko' aberri' ujian ka bâ'na. "Bisyarri," kalabân ujian sè ta' nyaman. "Wal khairi," ujian sè nyaman. Fitnah, sala nablu, ghi' fitnah. Betul-betul dhâddhi ujian. "Wa ilaina turja'un," bâ'na kabbhi rè bhâkal molè ka engko' kabbhi. Kèng bânnya' manossa nèka ta' man-kaman, mon ujian sè ta' nyaman, lulus. Kèng mon ujian sè nyaman, bânnya' ta' patè lulus. Mon ujian sè ta' nyaman, awirid, Pak. Awirid. Parnyo'onan, kèng mon ujiyân sè nyaman, jhâjhân apa? Nèka mon ta' kèng pa'-teppa' atèna, imanna ta' pa'-teppa'. Lalai. Sala lalai, sombong. Sala sombong, pas cerrè'. Ma' pojhur ghulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ media-media, kong-langkong bâdâ media nyaman molodhân, ka'dinto akhèrra asadaka tanpa ada paksaan, bahkan bersedekah kalabân kaleggâ'na atè, tanpa dihitung berapa jumlah yang keluar. Alhamdulillah. Tapè acem-macem bârnana molodhân. Kajâ' berkat. Bâdâ sè berkaddhâ LPG. LPG bârâmpa kiloan. Bâdâ sè berkaddhâ, bâdâ sè neggu' sebluk. Dhâddhi molè makè kèyaè nèngtèng sebluk. Alhamdulillah, san la molè, bâdâ sè nèngtèng bherrâs. Oh. San la molè pas binèna pas ngoca', "Adhu, atana' ca'-lèca' dhâggi'." Bhender, bhender. Ya. Alhamdulillah, la nèngtèngngaghi pas angèn marèn. Èngghi kan? Bâdâ sè kala' sederhana, ngangghuy langghârân, ro, dhâri orèng, bhuntu' dhibi' bi' orèng, bâgi polè ka orèng. Aro nyaman molod demokrasi dari rakyat, oleh rakyat dan untuk rakyat. Bagus. Alhamdulillah, nyambi kadhungdhung, lè'-molè'na nyambi apel. Bagus. Hasèl, ro. Èngghi, sè sambi duwâ' molè anggur. Adâ' ta' napa. Bâdâ sè acem-macem. Nah, molodhân-molodhân nga' nèka tradisi, bungkossa molodhân nèka tradisi. Kèng essèna adalah anjuran agama. Tradisi. Dhâddhi, mon molod nèka tradisi. Tapè adâ' essèna ka'dinto adalah anjuran dalam agama, sedekah. Polè, napa sè masalamet? Nèka nè. Along-polong nga' nèka, nèka masalamet. Long-polong nèka masalamet. Lho, ma' bisa? Ka'dinto bhâkal toron kabellasânna Allah. Ghulâ ghellâ' pangajiân nerrangngaghi bab nèka. "Inni la ahammu bi ahlil ardi adzaba." Dhâbuna Allah, "Engko' rèya terro matorona musibah ka penduduk bumi. Fa idza nadhartu ila ummari buyuti," bilâ sèngko' pas ngabâs dâ' ka orèng-orèng sè mamakmurkan tang roma, tang roma, mamakmurkan masjid, "wal mutahabbina fiyya," bân orèng-orèng sè cinta sabâb sèngko', along-polong sabâb sèngko'. Ah, nèka. "Wal mustaghfirina bil ashar," bân orèng-orèng sè maca istighfar è bâktona saor, "saraftu anhum," tang musibah sè pangara èpatorona jârèya bi' engko' èpaburung. Allahumma shalli ala Muhammad. Èpaburung. Nèka mangkèn ghulâ bân sampèyan tidak punya ikatan darah. Ghulâ bân sampèyan nèka bânnè sapopo, bânnè du popo, bânnè tello popo, bahkan bânnya' rèng lowar. Apolong mangkèn, mon ta' kèng dibawa cinta karena Allah. Ngoca' napa? Mon ngoca' cinta karena napso, sapa sè apacaran? Ta' rèng dât-ngodâtna rèya. Huh, mon la towa dhu ma' mèkkèrna pacaran, dhu jhâ' mèkkèr tengnga lè ta' ètemmo dâ' remman. Jhâ' ghânèka makè patoju'na la ta' patè sèpa' sampèyan. Mèrèng kanan, mèrèng kiri. Bâdâ sè èabâsaghi wa' la ajhurukong. Bâdâ sè la ngonjhur. Adhu, la ta' ma' mèkkèrna pacaran. La ta' patè, la adâ', ngettes ro ta' patè. Arapa sè bâdâ è pèkkèran nèng sèttong, molèya. Dâ'emma, kobhurân. Bhender? Matèya pon. Yâ, mon sè dât-ngodâdhân laèn ghi' gres-gres. Ghi' ta' patè tao ka apa. Sè bâdâ ro makè pangajiân, mecce' kodhung, mecce' kodhung, aselfie. Sia. Ngoca' kodhung, ngoca' kodhung ka Selfie. Wah, langsung update status. "Saya di sini." Sia. Di sini. Saya tanya'aghi, "Di mana, Pak?" "Di Tegal." Bânnè Tegal Jawa Tengah, Tegalan, ya. Èngghi. Dhâggi' mesti sèngko' Tegal Jawa Tengah, Tegalan. Bânnè nèka Tegal. Si. Ada ghi' nyatanyang makè rèya ghi'. Duh, bâlla kadhâ' bâ'-abâ'ân. Kor la kompoy bâdâ sè èkasangowa. Èngghi kompoy sè asakola è dâlem ghi' Yussalam, ro, kor la bâdâ sè èkasangowa la aman. Mon ghun masalah roko' la pèngèlèpè ka Ji Baidawi. La pagghun kalto' pilar. Betul? Wah, ta' patè rowet, ta' enga' lambâ' ten mon orèng. Wah, mon lambâ' kan roko' kan pèsellan, gitu. Bhender? San la èsolat ghuru salang pacenthar. Ang pacenthar. Entar ka kolom ghuru wanè, entar ka kolom. Malem Jum'atan, bâddhâna Surya ro, è dâlem salbut essèna. Mudarat lambâ' èngghi. Oke. Ghântènan ghâllu apidato. Kaulâ apidato kalla, ma' paham, paham sampèyan. Oke. Oke, oke, oke. Oke, oke. Alhamdulillah. Amèmpè apa kok malem? Oke. Marè aroko' sampèyan. Ta' nyambi. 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 Oh, nyambi, sip. Para rabu. Ya, biasa. Bah, bilâ kok sè apidato arè kata? Marè, pon. Ngghi. Kaulâ ghi' apidato ghâllu. Ngghi. Ngghi, para rabu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin. La nemmo bhâi. Dhâddhi dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sadhâjâ sè hadir. Bilâ ampon la andi' niyat, bilâ ampon kaabâ' ka'dinto niyat bhung-nyambhung, nyambhungnga ka'dinto adalah nyambhung rohani satu sama lain, kèng niyatta ka'dinto kèng karena cinta kepada Allah, maka ka'dinto bhâkal ngaollèya paparèng dhâri ajunannèpon Allah, maka wajib ngaollè cintana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ampon, lanjut. صلى الله على محمد، صلى الله. صلى الله على محمد. Sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi. Ya Habib salam. Salawatullah. Pon. Apa yang perlu dipelajari dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Untuk kabâdâ'ân samangkèn ka'dinto yang perlu dipelajari dari akhlak Ghustè Kanjeng Nabi adalah Nabi ka'dinto è dâlem bâkto 24 jam, saarè samalem, tadâ' bâkto kabuwâng sia-sia. Dhika. Tadâ' bâkto kabuwâng sia-sia. Èyessè'è kalakowan-kalakowan sè bisa aghuna. Aghuna kaangghuy abâ', aghuna kaangghuy orèng laèn. Aghuna kaangghuy abâ' dâ' remma ibadana Nabi Muhammad. Dâri sakèng bhâjângnga ibadah Nabi Muhammad, beliau pernah sampai ditegur oleh Sayyidatina Aisyah. Ètegur sareng Sayyidatina Aisyah, è nalèkana dâpa' ka ghilirna beliau, ternyata Rasulullah ka'dinto pas asolat malolo, asolat sunnat, asolat sunnat. Akhirnya Nabi Muhammad ka'dinto ètegur. Kèng paneggur Sayyidatina Aisyah ka'dinto paneggurra orèng andi' èlmo. Dhâddhi bânnè bân-sorombân. Orèng neggur andi' èlmo nèka sopan. Teggur nènga-nènga. "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar?" Dhâbuna, "Ajunan ma' pas maksa ibadah berrâ' kadhi malem mangkèn ka'dinto, Nabi? Dhu jhâ' ajunan la èsapora. Bân ajunan ta' andi' dhusa. Ajunan èsapora. Sè lambâ' èsapora. Sè bhâkal dâteng la èsapora. Bân ajunan pajhât ta' toman alako dhusa." Karna Nabi Muhammad ka'dinto andi' sala sèttong sifat nyamana ma'sum. Para nabi nè andi' sifat nyamana ma'sum. Bânnè maksum kanto. Maksum nèka adalah orang yang dijaga oleh Allah untuk bersè, ta' alako maksiat. Mon ghulâ bân sampèyan kan, è dimma èjâgâ? Ta' èjâgâ. Mon Nabi èjâgâ, pajhât dijaga kebersihannya, dijaga kesuciannya. Itu Nabi. Dah, Nabi ka'dinto paghi' asolat malolo. Dâri sakèng bhâjângnga. Sampè' dâlâ para' samalem, nah. Èteggur sareng Sayyidatina Aisyah. "Ajunan ma' cè' maksana ibadah sampè' berrâ' kadhi ka'dinto. Torèna," kan sakèng anu, "ngèrèng ta' osa mèkkèr ka'dinto, mèkkèr sè laèn." Kan dâpa' ka bâgiânna Sayyidatina Aisyah, pas bhâjâng malolo. Dâ' remma ro perasaanna ro. Si. Ya kan, sampèyan kan padâ andi' atè kan. Hati seseorang kan tidak beda kan, betul? Hanya pengendalian saja yang beda. Apa kata Nabi? "Afala akunu abdan syakura?" Napa ghulâ ta' terro dhâddhiyâ kabulâna Allah sè asokkor? Ghulâ nèka sapanèka kèng terro asokkor ka Allah. Ampon bânnya' rèng-parèng dâri Allah. Ghulâ mangkèn asokkorra. Sehingga ghulâ mangkèn nèka ibadah nga' panèka. Bukan hanya itu, Nabi Muhammad ka'dinto para tarètan selalu memberikan manfaat kepada orang lain. Dhâddhi, mon ta' ibadah secara mahdhah kaangghuy abâ' dhibi', Nabi Muhammad ka'dinto ghi' aberri' manfaat ka orèng laèn. Bahkan, neng dâlem sèttong hadis, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Engko' kalowar dâri roma." Saya ulang, "Engko' kalowar dâri roma. Kèng matekka hajhât tang tarètan, engko' ghi' lebbi senneng katèmbhâng i'tikaf è tang masjid è Madinah rè 2 bulân." Coba. 2 bulân. È kamma bâdâ orèng i'tikaf è masjid la 2 bulân? Mon parèng lebbheng, lebbheng bârâ pangoca' i'tikaf è masjid 2 bulân, èkonè'è wi' roh. Mon ta' èkonè'è èngghi. Mon ta' ècèngcèngè sampèr bân kènè. Mon ta' maè sambi kalambhina bân èsambut dhu' di tas lè-molè. Molè. Molè. Akabin bân tasbih bhâi, mon ta' èkowa. Nèka Nabi Muhammad sampè' adhâbu, "Engko' rè matekka hajhât tang tarètan rè, mabhunga tang tarètan rè, engko' lebbi senneng tèmbhâng i'tikaf è masjid rè, è Nabawi rè, 2 bulân." Jhâ' rèng makè mukimin bhâi ta' kèra i'tikaf è Masjid Nabawi 2 bulân. Apolè ghun umroh, 6 arè. Mon bhâjheng ka masjid, mon ta' segghut ka pasar. Mèkkèr lè-ollè mon. Èngghi. Èngghi, kamma. Oh, nèka èkaollè empèyan malem mangkèn, nè. Si Baidawi panèka mara rabu bhunga mangkèn, karna èpatekka hajhât bân empèyan. Kajâ' nèka. Terop, amon lakè'an jhâ' ta' èberri' terop. Anapa? Ngebbhul lo polè. Dhâddhi roko', karna roko' empèyan nèka. Dhâddhi molaè ta' ngokos ka rowa. Dhâddhi èberri', ta' osa anu, terros ka attas. Jhâ' adu'a aro langsung. Tembus langngè'. Mon binè'an, jhâ' rèng binè'an. Ayem. Ayem. Mata ayem, jhâ' la ngabâs ka rowa malolo. Ayem. Mon parlo jârèya bâdâ sè maca'aghi sholawat, yâ. Èfatèhaè, jâ. Iyâ pola. Sampèyan mah ngoca', "Ghulâ kowat mellè, Kè," kowa. Jhâ' bânnè masalah kowat mellèna. Bhungana ro. Padâ bân na'-kana' nabâng lajângan pegghâ', jhâ' mellè arapa. Jhâ' modâr. 10.000 ollè. 20.000 ollè mon sè rajâ. Ma' polana nyarè lajângan pegghâ'. Jhâ' lebur rowa. Sè bâng-tatabâng, padahal sokona dâlâ bâk-tebâk-bâk. Adhu, dus-ngandus ta' ètemmo karona. San la dâpa' sè anyama lajângnga, pas salang tajâ, yâ cotthot ta' mèlo kabbhi. Potong kabbhi. Lah, potong ro bhungana. Padâ bân molodhân è Jhâbâ. Jhâ' dir-ghilindir, ghuru, sè bâdâ anu neng è attas, ghuru. Marè marhaban pas èlonca'è kabbhi. Apa jhâ' è attas, ghun centong. Kerupuk. Èngghi, iyâ bâdâ kèya sè rajâ. Tapè bhungana, iyâ bâsaghi bân ghulâ, ghuru. Mon è Jhâbâ, ghuru. Pas enga' piramida sanèka, essèna terrong. Èngghi, enga' bâsaghi, jhâ' terrong rè can ghulâ. Tapè bhungana nyambi terrong, ro. Apa? Kebersamaan itu loh, yang tidak bisa ditukar dengan uang. Betul? Sènga' nèng mon la takadhung ta' akor, makè nya' pèssèna dheng-dheng. Tarètan katello padâ ghi-soghi mon ta' akor, innalillah. Innalillah. San la bâdâ acara, ta' acampo, pas mabâdâ dhibi'. Betul? Dâpa' ka pa'-dâpa' nembu', pas dâ' sè acampo, èpasèttonga ka patobin, ta' endâ'. Ta' endâ'. Dina ko' mabâdâ dhibi', kowa. Mabâdâ dhibi' èatorèn, kèng sè larang kebersamaan along-polong satarètanan. Padâ bân orèng lebbhâng bârâ'. Andi' ana' marantau kabbhi. Tellasan bâ dâteng nèng, ghâjâ' alè-ollè. Bâdâ sè ollè kulkas. Bâdâ sè ollè AC. Kèng kabbhi ghânèka para rabu sè alako kalowar, dâ' sè akor sakalè, dâ' sè salang sapa. Eppa'na bâ ngoca', "Kulkassa cellep, Cong, AC-na cellep, kèng kalakowanna bâ'na mapotthon karo protettetna." Bhender, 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 bhender. Èngghi. Mangkana, mangkèn nè, tidak bisa nè ditukar dengan apapun. Mangkana embiyan nè, mabhunga Haji Baidawi mangkèn. Boh, kadhung makalowar pèssè bânnya' embiyan. Berkat pas possa' pas dâ' sè dâteng. Èkapandhiyâ. Mala pola embiyan. Wuh, èdhâ'âr, dhâ'âr, dhâ'âr. Nèka Haji Baidawi ghi' bhuru adhâbu ka dhân kaulâ. Alhamdulillah, ghi, persediaan 2.000 para' tadâ' èko. Para' tadâ', coba. Padahal, duh, ampon, yâ, bânnya', yâ. Rogi kaulâ. Kan bhunten. Alhamdulillah, yâ, persediaan 2.000 para' tadâ' èko. Duh, Arè. Jhâ' alhamdulillah makè tadâ'. Mara.